Martial arts nung mungin Bruce Lee ashi, taküm nung tangazüktsü tajungtiba rongnung kaji, süngjem süngjema alitsü angazüktsü metetba ya lir. Süngjem süngjema alibaji ain tashi tulu lir. One of the best lessons you can learn in life is to master how to remain calm. Calm is a superpower. Taremzük aser tatasa maliba ajangaji taküm nung tamakok aser maksüdang aiben ajurur. Mi tatsük nung ken bilema aruba inyakba nungji tajung masü lendong dang timba ajurur. Kechi tia nung südir saka mapang ajak nung tesüngjem shisatsü agi kanga junga shisadanger langzüba aser inyakba nungji dang tajung nung tepela aser takok nung atemer. Ken mulungtet nung inyaksar tesülen sasadang nungibo süngjema bilemdanger kanga junga inyakba nungji dang tajangzük lir ta iba o ajanga tanep asenoki angazüka yudi.